Alafu nkobeka tore chi hostel iga chire chinyinge ne serikali. Alafu mwaka moye ba omutinyo gatatu abana ngocha balema medical college. Digital hub iraria nigebwata chi computer 100. Monyu gwetagaki. Pare ebunere iga. Pare ya onchokane denta constituency ntageteko era. To yapugiredi ebekwe rami buya. Nere riendito bune akisi kirgoli simwanyugule. Parende ntagete to make sure na bikire rami. Tugo sinonda asita ngo cheno ndeta ngo tigire kirogo. Koru Sameta Junction monyu gwetagaki. Ege tuki pakararia paka ikoba monyu gwetagaki. Arafu togende to Rusani tonchoke iga togende tunta togende itabaka tosoke tabaka. Tinko na kabomongina. Nane tigamba tebi. Housing yeli rogembo timbu atiburu mogembo. Ekero moko andoge mumuro chi achire 50 floor. Ngo chireta ande biyonga ali se industrial park. Gocha kuagaja chinyomba chinyinge. Onde bwencho taketa agoraki ago chinyora. Agitigamba boli onya tari ruto kange bintembirega. Monta kungaine nganande monto naro utali ruto. Tigato toebanie kene. Mapema tutam. Ero tiniko limangana mange. Osoro na bwate function. Osoro nda to kwalibaga. Nda tombe kero motera abu osoro. Igo. Osoro tiritam. Monyuko ta muraba. Alifan tiritam. Biyamono. Bas.